Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir geri dönüşüm projesi yapıyoruz. Modada sürdürülebilirlik. Bu nedir? İki tane kullanılmayın bereyi aldım ve bir güzel bere yapmayı planlıyorum. Buyurun beraber yapalım. Keyifli seyirler. Evet, bir geri dönüşüm projesiyle daha karşınızdayım. İki tane güzel berem var. Bir tanesi şu bölümü dar olduğu için pek kullanamadım. Ama yünü çok güzel, gerçek yün olan bir bere. Ve bir de şöyle bir berem var. Bu bitmişti. Az önce bir parçasını söktüm. Şimdi beraberce başka bir bere başlayacağız. Bu formu, büyüklüğü, kenarı istediğim gibi ama rengi bana birazcık soluk geldiği için pek değerlendiremedim ben bu bereyi. Topu topu 2 kere ya da 3 kere taktım. Şimdi bunu birazcık renklendireceğiz. Bu iki yünü birbirine karıştıracağım. Bu yönde bir ipçide böyle minicik bir yumak kalmıştı. Şöyle iki parça gerçek yün var içerisinde. Arada da renkler var. Bir de belli belirsiz böyle minicik bir simli bölümü de var. Güzel bir bere. Şöyle yakından da bakarsanız bayağı güzel, tatlı. Görüyorsunuz simleri var. Şuralarda minik minik pırıltıları var. Bu ikisini şimdi birleştirerek kendime bu kış artık kullanacağım bir bere istiyorum. Ve rengi daha canlı olacak. Şöyle görüyorsunuz, karıştırdığımda daha hoş bir renk olacak. Şimdi beraberce başlayalım. Bu iki yünlü ipi de değerlendirmiş olacağım. Üzülüyorum, gerçekten yün bir ip bulduğumda atmak istemiyorum. Sihirli halka ile başlayalım arkadaşlar. 1 2 3 zincirle yukarıya çıktım. Çok basit bir şekilde öreceğiz. Aynen şuradaki beremin mantığıyla öreceğim. Çünkü bunu çok beğenerek örmüştüm ama renkten dolayı pek ne denir, kombinleyemedim kendi kıyafetlerimle. Şimdi bir şey çok güzel olabiliyor bazen. Bunu çok sık yaşıyoruz. Çok güzel oluyor ama bir şeyle kombinleyemiyoruz. O öyle dolapta dur yıllar geçiyor. Arada bir yıkıyoruz. Ama sonra yine dura yine kirleniyor, yine yıkıyoruz. Yani aslında kirlenme değil, dura tozlanıyor. Yani tozlanmaktan kurtaralım. Kullanılacaksa kullanılsın, kullanılmayacaksa da birine verelim. Eşyalar artık her yerde bizi bastırıyor. 2 4 6 tane üçlü trabzan yaptım. Görüyorsunuz renk ne kadar hoş olmaya başladı. Şöyle göstereyim. Hemen şunun üstünde. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu bence. İyi ki bu aklıma geldi. Ara ara böyle eski şeyleri değerlendirdiğimde çok mutlu oluyorum. Evet, burada biraz düğümlerle meşgulüm şu an. İkili trabzan olarak da yapabilirsiniz ama ben üçlü yapıyorum. Her burguda rengin değişmesi hoşuma gittiği için. 12 tane trabzan yaptım. Şimdi ilmek kaydırmayla bağlayacağım ve her trabzanımın tepesine 2 tane trabzan yapacağım. Üçüncü sırada buluşalım. Beremin ikinci sırasını bitirdim. Her sıraya 2 tane trabzan yaparak üçüncü sıraya geçtim. Az önce bayağı bir katlı iple yaptığım için hemen sayayım. Şurada da kaç kat iple yapıyormuşum. 2 3 4 5 6 7 8, bir de arada incecik sim var. 9 kat iple yaptığım için
Bir tanesi de incecik kopmuş ve bir düğüm oldu. O yüzden birazcık bu sırayı güzel anlatamadım. Hızlıca geçiştirdim. Birinci sırada ne yaptık? 12 tane trabzan. İkinci sırada her trabzana 2 tane battım. 24 trabzan. Bir üst sıradayım. Bu sırada da bir tane tek, bir tane çift trabzan yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Bir sonrakinde bir çift, iki tek, bir sonrakinde bir çift, üç tek. Böyle devam ede gideceğiz. Bir tane tavşan ipten bere yapmıştım. Onun aynısını örüyorum. Sadece burada böyle kırçıllı bir geri dönüşüm beremiz olacak. Ben ne kadar öreceğim yaklaşık olarak? Hemen şöyle şapkamı koyduğumda benim şöyle bir karışım 20 santim, yaklaşık bir 30-32 santim kadar ördükten sonra çapım 30-32 santim ördükten sonra şu bölümü anlatıyor olacağım ve sizinle buluşacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş arttıra büyüteceğim. Gece yarısı bir de çay aldım geldim, görüyorsunuz. Ne demişler? Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Sadece örgüleri yapın. Üçüncü sıramı bir tek bir çift örerek tamamlayacağım. Beremin çapı 31,5 santime geldi ve ben artık her yuvaya tek örmeye başladım. Ortadan başlamış 12 tane trabzan yapmıştık. 24 trabzan yaptık. Her yuvaya 2 tane batarak ikinci sırada. Daha sonra bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift, 6 tek bir çift, 7 tek bir çift yaptık ve şimdi her yuvaya bir tane trabzan yaparak bir sıra öreceğim. Şurada da işaretimi aldım. Bu noktadan itibaren artık arttırmalar yok. Bu sıradan sonra eksiltme yaparak yavaş yavaş beremi toplayacağım. Nasıl bir eksiltme yaptığımı da anlatıyor olacağım. Bu sırayı tamamladığımızda buluşalım. İşaretimden sonra ikinci sıraya geçmiş bulunuyorum. Bu sırada 7 tane öreceğim ve bir tane keseceğim. Bunu da şöyle yapacağız. Baştaki 3 zincirimi de sayacağım. 4 5 6 7 8'i batıyorum. 1 2 çekiyorum. 2 ilmeğim tığımda. 9'u batıyorum. 1 2 çekiyorum. İlmeklerim tığımda. 3 tane ilmek var. Üçünü bir çekiyorum. Böylece bir sonraki sıramda 2 tane trabzanım tek bir trabzan olarak görünecek ve tekrar 7 tane trabzan yapıp 8 ve 9'u tek seferde çekerek eksiltmiş oluyorum. Birazcık sökeyim ben şurada şapkalarımı. Bir de böyle ince yünlerde sökerken şöyle kontrollü sökmek çok önemli. Şu an çok güzel gidiyor ama bazen takılıyor. O zaman şöyle şuradan sökerken şöyle geriye doğru çektiğinizde daha kolay olacak. Şöyle aslında şu tarafa doğru normalde sökeriz ama şöyle söktüğünüzde kontrollü buradan tutuyoruz, geriye doğru çekiyoruz. Daha kolay sökülüyor böyle. Bu da bir
püf noktası olarak aklınızda kalırsa iyi olur. Şimdi ben burada kaç tane ördüm? 2-4 tane ördüm. 5 6 7. Şurada ipleri de saklayarak gidelim. 8'de 2 tane örüyordum. Yukarıya çıkıp bekletiyorum tığımda 2 ilmeğimi. 9'u da örüyorum. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden alıyorum. Şimdi şurada şu 2 tane yapmış olduğumuz bölümde bile görüyorsunuz azalma başladı. Bir sonraki sıramda da eksiltmem olacak ve devam edeceğiz. İşaret aldığımız noktadan itibaren 3. sıradayım. Görüyorsunuz şapkamız toparlanıyor. Bu sırada da arkadaşlar şöyle yapacağız. 2, 4, 5, bunu fazladan örmüşüm. 2, 4, 5 tane trabzan yapıp 6 ve 7'yi beraber keseceğiz. Böylece birazcık daha toplanacak şapkamız ve bu sıradan sonra buluşalım. İşaretimden itibaren 3 sıra trabzan yaptım. Şimdi yalancı sık iğne bölümüne geçtim. Şapkamızı şöyle göstereyim. Görüyorsunuz gitgide toparlanıyor. Bu aşamayı da yaptıktan sonra hepimiz kime örüyorsak bu şapkayı, kendimize mi veya bir yakınımıza mı, onu ölçüp bakıyoruz. Eksiltme yapıp yapmayacağımıza, ne kadar yapıp yapmayacağımıza da karar veriyoruz. Şimdi bu sırada da çakma sık iğnelerimizi yaparken şöyle bir sayımız var. 1, 2, 3. çakma sık iğnemi yapıyorum. 4 ve 5'i şöyle bunu baştan başlayayım. Şöyle de alta boşluk vereyim. Tığımın başına alıyorum. Normal çakma sık iğne gibi 3. ilmeğimi de çıkarttım. Burada tığımın başına almadan bu 3. sık iğnemizde 4.'ye geçiyorum ve hepsini birden topluyorum. Çünkü tığımın başına aldığımda orada tekrar bir kalınlık oluyor ve eksiltmemiz sanki pek işe yaramamış gibi gözüküyor. O yüzden öyle yapmam daha uygun oldu. İpim de bayağı bir kalın, görüyorsunuz. Epeyce bir kalın yün oldu. Burada tekrar göstermek istiyorum. Çakma sık iğnemi yapar gibi şu an 3 tane ilmeğim var. Yandakinden de ilmek alıyorum. Tığımın başına dolamadan aldım. Şu an tığımda 4 tane ilmeğim var. 4'ünü birden alıyorum. Eğer tekrar tığımın başına alarak dönersem orada bir kalınlık oluyor. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi bu sıradan sonra bitiriyoruz. Şurada ilmek kaydırmayla sıramızı tamamlıyoruz ve başımıza takıp bir aynaya bakıyoruz. Bu sıradan sonra buluşalım. Evet, beremi başıma ölçtüm, geldim ve şu kadar bir bölüm fazla geldi. Beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne fazla geldi. Onu da bu sırada işte 6 tane sık iğne eksiltecek şekilde şu kadar öreceğim, bir tane eksilteceğim, şu kadar öreceğim, bir tane eksilteceğim şeklinde bereme yayarak eşit miktarda yayarak şurayı sayacağım ve eşit miktarda eksilterek tam başıma göre ayarlayacağım. Bu aşamada da, bu sırada da yalancı sık iğne yapıyoruz. Yaklaşık bir 4,5-5 santim kadar yalancı sık iğne yapacağız ve buluşalım. Sadece bu sırada eğer başınıza büyük geldiyse eksiltmeleri yapıyoruz. Daha sonraki sıralarda bu iki sırada dahil 4 ya da 5 santim yaptıktan sonra kenara geçeceğiz. Burada başlangıç noktama yine ilmek kaydırma ile bağlandım. 2 zincirli yukarıya çıktım. Bir sıra daha örmeden önce ölçmek istiyorum. Şuradan itibaren bizim
sık iğnelere başladığımız yerdeyiz. Bir sıra örmeme gerek kalmadı. Şu an 6 santim örmüş durumdayım. Ve burada tığlamalara geçmek istiyorum. Ve beremin şöyle şuradan görünüşünü de görelim. Böyle berelerde eğer şu aralardaki eksiltmeleri yapmadan dönseydik, şurada bir büzgüler oluyor. O da güzel oluyor ama bu biraz kalınca oldu. Bayağı bir katla ördüğüm için şöyle bir ip kalınlığım var. Burada çok fazla bir yığılma olacaktı. O yüzden eksiltmeler yaptım. Eğer sizin ipiniz uygunsa eksiltmeden de sadece şuradaki sık iğnelerin başlangıcında da yapabilirsiniz. Son hali bu şapkamın. Ve şimdi tersine sık iğnelerle tığlayarak şapkamı bitiriyorum. Tersine sık iğneleri de nasıl yapıyorduk? 2 zincirle yukarı çıkmıştım. Tersine doğru giderek sık iğneler yapıyorum. Şöyle bir görüntümüz oluyor ve şapkamız bu sırada bitiyor. Tersine sık iğnemi bitirdim. İpimi kestim. Şöyle bir yaklaşık 10-12 santim pay verdim. Burada normalde ince iple yaptığımızda bu kadar bir yükseklik olmuyor. Ama kalın iple yaptığımız için size göstermek istedim. Şimdi burada son ipimizi tersinden 3,5 numara tığımı taktım ve arkaya doğru yavaş yavaş bunu ilerleteceğim ve sabitleyeceğim. Görüyorsunuz, devam ediyor görüntümüz ve şurada bir düğüm atarak ne olur ne olmaz bunu böyle yaptıktan sonra ipimin gidebildiği yere kadar güzelce saklayacağım. Hatta şöyle aşağılara doğru götürerek saklamam da daha güzel olacak. Zaten kırçıllı bir ip olduğu için de çok göze batmıyor. Sadece katlara dikkat etsek iyi olacak. Gördüğünüz tek kat orada kaldı. Şöyle düzeltiyoruz ki burada bir kasılmamız olmasın. Ve devam ediyoruz ipimizi içeride yürüterek saklamaya. En son şuradaki başlangıç noktasını da güzelce burada düğümlemiştim. Bunu da ilk yaptığım trabzanların içerisine saklıyorum. Ve şapkamızın içi de dışı da tertemiz oluyor. Şuradaki işaretimi de çıkarıyorum artık. Burası şapkamın çapını ölçtüğüm noktaydı. Ve şapkamız tamamlandı. Üstten görünüşü bu. Alttan görünüşü böyle. Ve şöyle güzel bir beremiz oldu. Bununla kullanabileceğim çok fazla kıyafetim var. Mor kıyafetim çok fazla. Ve o yüzden de artık daha rahat kombinleyebileceğim. Sıcacık da oldu. Değerlendirmiş oldum yünümü. Sıcacık bir kış bekliyor bizi. Beremiz 110 gram ipten çıktı. Ben büyük istedim. Bayağı bir büyük bakarsanız, yani ölçmüştüm zaten. 32 santim çapında bir beremiz oldu. 2 tane şapkayı sökerek yapmıştım. Bunlar artan iplerim. Bunlarla da süsler falan yapabilirim ama pek istemiyorum. İstiyorsanız şöyle bir gül falan da
yapabilirsiniz. Siz de şapkanızı söktüyseniz. Ben bunu ne zaman giyiyorum? Genelde ben böyle şapkaları yağmurda yürümeyi de seviyorum. O yüzden de saçlarımı falan iyice topluyorum. Beremi de takıyorum. Yürüyüşe çıkıyorum. Öyle havalar için düşündüğüm için de büyük bir şapka yaptım. Daha normal ebatlarda, daha standart ebatlarda yapmak istiyorsanız, işte bir 25 ya da 27 santim çapında yapmak istiyorsanız 100 gram bir ip gidecektir. Belki daha da az gidecektir. Hem kalın olduğu için hem de çapı büyük olduğu için bu kadar ip kullandım. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.